Суорун Омоллоон бэйэтэ эмтиэкэ Смех родной брат силы нуучча өһүн хоһооно Макаар балаҕан баһылыга алаас ытык иччитэ арҕахтаах эһэ бэйэтэ тахсан сылдьарын курдук оҕонньор. Бу Макаар иһигэр ыалдьардаах этэ, онтуката бэргээтэ. Бэргээн эмиэ эмтэнэ мээрик буолла. Эмтэниминэ, Макаар бэйэтэ эмтиэкэ эбээт. Бу сайын кыыһа титириирдээбитэ, ону Макаар эмтээн турардаах, бастаан муустаах уунан саба ыспыта, туһалаабатаҕа. Онтон ынах кэнэҕэскитинэн саба бырахпыта, эмиэ туһалаабатаҕа. Онтон ууга умсары аспыта, бэл ол туһалаабатаҕа, хата кыыһа чачайан өлө аһыспыта. Дьэ эмтиэкэ. Аны Макаар бэйэтэ ыарыйда, онон дьэ эмтэннэ. Арааһынан барытынан эмтэннэ. Баҕа да миинин истэ, эһэ да үөһүн, ыт да сиэтин сыатын боруобалаата, туох да туһалаабата. Ыксаата, ыарыыта өрө турда. Ыксаан сарсыныгар эмтиэкэҕэ барда, эмээхсинин кытта илдьэ барда. Киирэн кэлбиттэрэ эмтиэкэ иһэ тобус толору киһи, биир кэм көп Көбүөхтэс кып-кыймаҥнас, лоп-лоһурҕас кып-кыычырҕас туп-туртаҥнас күп-күлүмнэс. Биһиги киһибит Макаар хараҕа иирдэ, мэйиитэ дөйдө, туох да омуна суох тоҥ күөс холобурдаах таалан турда. Ол да турдар, ыпсыытын-хайҕаһын сатаан булбатах ата эбии ыдьырыччы иирдэ, өйүн дуома олорчу көтөн хаалла, аар-маар килээ-малаа буолан аҕыстан Тураахтаата эбээт кини киһи, ону көрөн биир сиэстэрэ «Оҕонньоор, титириирдээбиккин дуу, ол окуоскаҕа бар» диэтэ. Макаар сиэстэрэ бастакы тылларын сатаан истибэтэ, арай төттөрүтүн кэлэн куһаҕаҥҥа сэргэҕэ дэлэтэ дуо, окуоскаҕа бар диэбитин кокуоскаҕа бар диэтэ диэн тиэрэ истэн таһаарда. Инньэ гынан өлө хаала, муна-тэнэ барбах икки ыт үтүлүктэрин эрэ кытта ыаҕастаһа тардаҕына, билэр оҕото кэлэн «Ол түннүккэ баран суруйтар» диэтэ. Макаар хайа түннүк буоллаҕай диэн мунааран баран ортоку түннүккэ тиийдэ. Тиийэн көрбүтэ туох да суох, арай таһырдьа түннүк анныгар сибиинньэ күтүр сирэйэ кытаран мунна сэлтэйэн турар эбит. Макаар дьик гына түстэ. Күтүр куһаҕан биккэ дылы көһүннэҕэ тугун сүрэй дии санаата. Бу курдук мучумааннанан-мучумааннанан баран бии түннүгүн дьэ булла. Булуо дуо, баар дьон буллардылар. Түннүгэр тиийэн луохтуур бу буоллаҕа диэбит бэйэтэ аны сиэстэрэ кыы уун утары көрөн туран эттэ: «Дьэ тойонуом, көрөн абыраа, көрдөрө кэллим. Урут сылдьыбытыҥ дуо?» «Ээ, уруккуттан ыалдьардаахпын, иһим ыарыыта өрө туран кэбистэ. Урут сылдьыбытыҥ дуо диибин ээ?» «Туот-аа?» «Урут сылдьыбытыҥ дуо?» Ээ, ыалдьан, ыалдьан бу икки хонно өрө турбута, диэн буолла. Дьон айдаара күлсэ түстүлэр. Биэс-алта киһи тэҥинэн кэлэн, «Урут сылдьыбытыҥ дуо? Урут сылдьыбытыҥ дуо?» диэн үрүт үрдүгэр ыйытан, эбии дөйүтэн кэбистилэр. Ол да буоллар иирбит-итирбит киһи баарай? Лэбэһэн-лэбэһэн быһаардылар, урут сылдьыбатах эбит. Биирдэ саһаан киллэрэ сылдьыбыта үһү дээ, ону бу чуолҕанынан суруйтарбатаҕа үһү. Аны туран нууччатымсыйбыт баҕайы сиэстэрэ кыыс эмиэ ыйытта: «Киминэн ыҥырыллаҕын?» диэтэ. Макар тугу да өйдөөбөтө, хараҕын эрэ чыпчылыҥнатта, турбахтыы түһэн баран «Туо даа?» диэтэ эмиэ. «Чуорту, киминэн ыҥырыллаҕын диибин ээ?» Макар дьэ мэлийдэ, түрдэһиннэ, тэпсэҥнээтэ, хараҕын миин курдук көрдө, ыксаата, мэктиэтигэр сыыҥа чоккураан түспүтүн билбэтэ уонна үнэн-үнэн «Суох, кими да ыҥырбаппын, иһим» диэн эрдэҕинэ дьон эмиэ күлсэн тоҕо бардылар. Аатыҥ, аатыҥ кимий дэстилэр. Оҕонньордоро аны туран аатын умнан кээспит. Өр таалан турда, онтон хараҕын, хараҕын хайдах эрэ турулус гынан көрөн баран аргыый эмээхсиниттэн ыйытта: «Эмээхсиэн, аатыҥ ким этэй?» Күтүр иирбит дуо, оттон Макаар буолбаккын дуо? Ээ, арба кырдьык, Макаар, Макаар диэхтээтэ, ол-бу диэки көрө-көрө. Дьэ бу курдук бэрт эрэйинэн суруйтарда, сааһын биллэн турар суол билбэтэ, халыҥ хаар дьыл сэттэлээх уол эбитэ үһү да, ону ким да билбэт буолан быһа алта уонунан анньан кэбистилэр. Дьэ бүтэн луохтуурга көрдөрө киирдэ. Ырбаахытын уһулла, онуоха таллан, эриэн көхсө кэлэс гына түстэ. Эмээхсинэ тарбаамахтаабыта көлөһүнүн арбыйатынан тоҕута тыыппахтаабыта моҕотой эригинин курдук тараанньыктанан көһүннэ. Дьэ көҕүс да көҕүс, бирээмэ бурдук да ыһарга сөп кырыстаах көҕүс буолан биэрдэ. Луохтуур көрөн баран иһиҥ ыал ыалдьардаах эбит диэн эм суруйда. Оҕонньор иһэ ыалдьардааҕын кинитээҕэр ордук бэйэтэ бэккэ билэр этэ да, туох да ыалдьардааҕа этиллибэтэ. Эрэсиэбин ылан баран оҕонньор тахсаары Аан диэки барда, аанын саҥардыы аһан бэттэх, олорооччулар көрдөхтөрүнэ оҕонньордоро тыс этэрбэстээх аҥаар атаҕа быган баран, куттаммыт курдук төттөрү түһэн хаалла. Киирэн луохтууругар эттэ: «Луохтуур тойон, бэйи, күҥҥэ хаста иһэҕин диэтиҥ?» «Үстэ». «Сөп. Ол аата омурҕаҥҥа биирдиитэ буоллаҕа дии». Эмиэ барда. Ааҥҥа тиийдэ, халҕанын ибир гыннарда, онтон эмиэ төннөн кэллэ. «Луохтуур тойон, бэйи ити тугунан иһэҕин диэтиҥ? Сэлиэнэйинэн дуу, ньуосканан дуу, таммаҕынан дуу?» «Таммаҕынан. Тут аа, таммаҕынан, 15-тии таммах биирдии ньуоска ууга. Сөп, ол аата таммаҕынан буоллаҕа дии. Оо, чоллурҕатан астыга суох буолсу оҕолоор. Эмиэ ааныгар барда, баран аанын аһан таҕыста, сонун кэттэ, онтон таалан турбахтыы түһэн баран, сүр түргэнник луохтуур кабинетыгар дьылыс гынан хаалла. Киирбитэ, луохтуура биир нуучча дьахтарын көрөн эрэр эбит. Дьахтар Макар ыдырыйан киирбитин көрөн баран, «Уай!» диэбитинэн ырбааҕытын саба тутунна. Макар хата киниэхэ бөрүкү кыһаммата, уун-утары ынан тиийдэ. «Луохтуур тойоон, бу эмим туохтан харыстаа диэтиҥ этэ?» диэн улахан баайытык луохтуур соһуйда, кыыһыра биэрдэ. «Бар, табаарыс, таҕыс, таҕыс! Мин эппитим эбээ, тымныыттан, арыгыттан!» дии-дии нэк сонноох оҕонньору үүрэн үллэкэччитэн таһаарда. Макаар дьахтарга кыыһыра санаата, өссө да биир ыйытыылаах эбит, дэ бэркиһээтэ буолуо эргиллэн көрөн баран хат киирбэтэ, хата баран чуолҕаҥҥа эрэсиэбин биэрдэ. Сөп, сөпкө гыннаҕа дии, биэрэн баран сиэр быһыытынан кэтэһэн олордо, Олордо-олордо, кини аата ааттаммата эмиэ эмэ биллибэтэ, хата ол оннугар сотору-сотору туой Петров диэн хаһыытыыллар, Макар хайа үөдэҥҥэ дьөлө түспүт киһини хаһыытыыллар, баар киһиэхэ биэрбэттэр диэн кыыһыра олордо. Кыһыҥҥы күн киирэн барда, Макар ыксаата, ыксаан чуолҕаҥҥа тиийэн ыйытта: «Хайа бу мин эмиэм ханнаный, эн кимҥиний?» «Макар диэн этим, өр буолла ээ, ылбыккыт» Макаар, Макаар, Петровкун дуо? Бу баар дии эмиҥ. Мааҥҥаттан ыҥыра сатыыбын дии, тоҕо ылбаккын? диэтэ биэссэр кыыс. Ити Бөтүрүөп диэн миигин ыҥырбыккыт дуо? Оо, өлүү эбит доҕор. Ону мин хайа киһини дьөлө хастылар диэн кыыһыра олорбутум ээ. Арба сурулларынан эбит буоллаа дии-дии Макаар эмин ылан дьиэлээтэ. Алааһыгар ыырыгар чугаһаан истэҕин аайы өйө-санаата дьэгдьийдэ, сэргэҕэ чэбдигэ дьэ киирдэ. Дьиэтин аанын аһаат, баһылыгын Бардамын барҕааттаабытынан барда, балаҕанын иһигэр киирэн атыыр оҕустуу мөҥүрээтэ: «Сүөһүлэргитин билиҥҥэ диэри ситэ киллэрэ илик эбиккит дуу, киллэрэ тардыҥ!» диэн күргүйдээтэ. Киэһэ мин куорсунунан оймоон ыла-ыла таммалатан истэ, иһэн баран эттэ: «Оо, мөлтөх ас доҕоор, туга да биллибэт. Дьэ бэйи, төһөнү көмөлөһөр сарсын көрүллүө». Эмин былыргы таҥара холоругар ууран сарсын үтүөрэрим буолуо дии санаан утуйда, түүн тугу эрэ арбах ардах-хаар түүлүн түһээтэ. Сарсыарда уһугуннаҕына эмэ туга да туһалаабатах, ыарыыта син биир уруккутун курдук. «Мөлтөх ас, доҕоор, бу биэрэллэрэ кырата бэрт» диэтэ күнүс 15 таммаҕын сэп гыннаран баран. Киэһэ үлэлээн баран дьэ эбии ахтан-бохтон киирдэ. Төрүт туһалаабыта биллибэт, бу курдук бытааннык тиийэр буоллаҕына өтөр абырыа суох, биэрэллэрэ кырата бэрт, саатар ньуосканан буоллар оҕону албыннаабыкка дылы таммаҕынан буола-буола, бу тухары кэччэгэйдэрэ дии-дии иһиттээх эмин иҥнэҥнэттэ, онтон «Ойоох, аҕал эрэ ыл, сэлиэнэйдэ» диэтэ. Сэлиэнэйин ылла, онтон эмин эмиэ иҥнэҥнэтэн көрөн баран сэлиэнэйигэр олорчу таҥнары кутан кэбистэ. Эмп үөрбүт-көппүт курдук кырдьыгырата кыһыл арыгы курдук кылбаҥнаата, сыта дьар гына саба биэрдэ. Аата кинини бодьуустаһан, тиийэр буоллаҕына сотору тиийдин, мин бэйэм эмтиэкэбин диэн баран, Макар сэлиэнэйдээх эмин соҕотохто кэҕис гыннаран кэбистэ. Дьэ, доҕоор, аҕыйах чаас гынан баран Макар иһэ икки хара тыа саҕа сараччы үллэн тахсыбат дуо, дьоллооҕун кыранан толунна, барбах бу түүнү быһа дьаам эрэ сүүрдэн таҕыста. Кырдьыга, атаҕын тэҥниэх киһини сарсыҥҥытыгар луохтуур кэлэн өрүһүйдэ. 1935.